Sisimiut TV sisamanngornermi februar 19-ianni 2015 isiginnaarluarisi. Minngortuunnguup Atuarfia una tunutsinniittoq ukiuni arlalinni iluarsaanneqareerluni nutarterneqareerlunilu tallimanngormat februar 13-ianni ullaatungaani atoqqaarfissiorneqarpoq. Atoqqaarfissiornermi pisut assigiinngitsut Sisimiut TV-ani malinnaavigisimavagut, siulliullugu takussavarput borgmesteri Hermann Berthelsenip sinnerlugu kommunimi imaluunniit kommunalbestyrelsimi atuartitsinermut kultureqarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasua Evelyn Frederiksen. Minngortuunnguup Atuarfiata pisortatigoortumik ammaanersiornerani tamassi tikilluaritsi. I er alle sammen hjertelig velkommen til den nye indvielsen af den nye skole, Minngortuunnguup Atuarfia. Ukiut pingajuata affaata missaani atuarfik nutarterneqarpoq. Taamalu sivisutigisumi ilinniartitsisut nutarterinerup nalaani naammagittarlutik nipi, ipeq, tukak ilinniartitsiffigivaat. Sulisimanerannut nersorpagut aammalu ilinniartitsisut tamatumunnga qamannga pisumik qutsavigerusuppagut ilinniartitaanermi kulturimi sunngiffimmilu ataatsimiititaliaa sinnerlugu. Atuartitsineq sapinngisamik ingerlalluarumallugu atuartut illoqarfimmi atuarfinnut ininullu allanut nuutsinneqartarnerminnut naammagittarsimaqaat aamma meeqqat atuartut tamaasa sivisuumik naammagittarsimanissinni pikkorillusi qutsavigerusuppassi, massakkut atuarfittaarpusi nutaaliarsuarmik. Atuarfik 1948-mi sanaartorneqarluni aallartinneqarpoq, 1949-milu pisortatigoortumik atulerneqarluni. Kingullermik 1968-imi nutarterneqarpoq. Nutarterneqarnera ullutsinni naleqquttumik 2015-imi atuarfittaarnerput assorsuaq nuannerpoq. Atuarfik nutaaq 24-nik atuartitsiveqarpoq. 14-inik ataatsimut suleqatigiiffiusinnaasunik initaqarluni. Qulingiluanik immikkut taasarialuni atuartitsissutinut initaqarluni. Ataatsimik eqaarsaartarfeqarpoq. Ammasumillu ataatsimik atuakkanik atorniartarfeqarluni. Sanaartorneq katillugit 100 millioner koruuninik naleqarpoq. Neriunartumik ukioqqissuarni atasussaalluni nutarterneqarneratigut atuarfik nutaalianngorlugu kusanartorujussuuvoq, soorluttaaq suliffittut aamma pitsaanerujussuussasoq. Atuarfik ilinniartitsisunut 45-nut aqutsisunullu marlunnut suliffiuvoq. Atuartut 407 atuarfittaami atuassapput. Neriuppungalu atuarfittaarsi nuannarillualerumaarassi siunissamilu atualerumaartussat atuarfik ukiorpassuarni aamma nuannaarutiginiassammassuk ilissi angerlarsimaffissitut paarilluarumaarassi. Atuarfik 67-inik ukiuni pisoqaatigisoq inuugaluaruni soraarninngorissaagaluarpoq. Kisianni Minngortuunnguup Atuarfia soraarninngunngilaq. Neriunartumillu suli ukiuni 67-ini imaluunniit suli amerlanerusuni Minngortuunnguup Atuarfia piujumaarpoq. Tamatumuuna nalunaarutigissavara Minngortuunnguup Atuarfia pisortatigoortumik ammartoq. Kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Evelyn Frederiksen oqalugiareermat atuarfiup pisortaa Nivi Heilmann Efraimsen aamma oqaaseqarpoq. Asasakka najuuttusi tamassi. Nuannaarutigaara massuma Illorsuup Minngortuunnguup Atuarfiata nutarterneqareersimalerluni pisortatigoortumik tunniunneqarneranut atuarfiup pisortaatut suleqatikka sinnerlugit tigusinera. Nuannaarutigaarattaaq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen persuarsiornartumik ammaanersiornitsinni peqataasinnaagavit. Manna sanaartorneq ukiuni tallimanngulersuni ingerlareersimasoq qaangiukkaluttuarpoq. Ukiuni kingullerni Minngortuunnguup Atuarfiani atuartut, ilinniartitsisut, sulisullu tamarmik naammagittagaarlutik qasusuillutillu ullut atorsimasaat oqaluttuaannanngulerput. Asasakka atuartut, atuarfittaarsuarput tamatta peqatigiilluta ilusilersorlugu aallarteruttorparput. Suli inississuinerit ingerlapput. Pingaartitassatsinnik pilersitsivugut. Atuarfiup iluani tamatta malitassatsinnik aalajangersaavugut. Mannalu iluatsillugu soorlu iserteqqaaratta oqaatigereeraluariga atuarfitta paareqqissaarnissaa qanoq pingaaruteqartiginersoq aammaarlunga ilissinnut atuartunut apuuteqqippara. Atuarfittaarput ukiuni amerlasuuni paarilluarnissaa kissaatigaara piumasaqaatigalugulu. Asasakka angajoqqaat, meeraq angusaqarluarluni atuarfimmiit soraarummiissappat pisariaqartipparput angajoqqaat qanimut suleqatigilluinnarnissaat. Meeraq qasuersimalluni piareersimalluni atuariartortoq ilikkagassaminik tigooraalluarsinnaanerusarpoq. Atuarfiullu tungaaniit suli pitsaanerusumik ilissinnut paasissutissiisarnissarput anguniarparput pitsanngorsarusullutigulu, ilaatigut forældreintra aqqutigalugu. Pitsanngorsaajuarnissatsinnilu suleqatigiilluarnissassinnik neriuuteqarnera maanga aamma apuukkusuppara. Pingaartitaq. Minngortuunnguup Atuarfiani pingaartinnerpaavarput manna atuarfik ilikkarfiussasoq. Ilinniaqqiffinnullu ingerlanissamut tunngaviliisuulluarlunilu alloriaqqinnissamut aqqutissiueqataajuarnissaa qulakkiissallutigu. Aamma nuannaarutigalugu nalunaarutigerusuppara uani ammaanersiornermi. Sumiluunniit meeqqat atuarfiani inaarutaasumik misilitsittarput. Nuannaarutigalugu oqaatigerusuppara inaarutaasumik meeqqat atuarfiani misilitsinnerit takutimmassuk taamak sanaartorfiutigigaluarluta angusagut pitsanngoriartuaarsimasut. Sulili sutigut tamatigut angusat pitsanngortittariaqarpagut. Inuiaqatigiit pisariaqartippaatigut, inuiaat kalaallit ikittunnguuvugut, namminersulernissallu eqqukkiartuaarnerani ilinniarsimassuseq sutigut tamatigut aqqutissaalluarpoq. Minngortuunnguup Atuarfia aamma suliassamik kivitseqataarusuppoq. Atuarfiup pisortaa Nivi Heilmann Efraimsen oqaaseqareermat ilinniartitaanermut naalakkersuisoq ammaanersiornermi aamma najuuttoq Nivi Olsen atoqqaarfissiortitsilluni qiorsisuuvoq. Qiorsinnginninni naatsunnguamik oqaaseqalaassuunga meeqqat pilluaritsi. Atuarfissi paarilluassuarsi inuiaqatigiit sukataarlutik sulillutik aningaasanik inuiaqatigiit annertuunik tunivaasi atuarfittaarniassagassi nutaamik. Paarilluassuarsi angajoqqaat akisussaaffimmik tiguseqataallusi meeqqat piareerlutik atuarfimmiit naammassigunik imminut tatigalutik ingerlariaqqinnissaanut piareersaalluaqataaniarisi. Naalakkersuisunut ilaasortaq Nivi Olsen qiorsereermat atoqqaartitsineq malunnartinniarlugu atuarfiup silataani qummoortarneqarpoq. Qummoortartoqareermat taava pisut assigiinngitsut ingerlanneqarput, atuartut mikinerit angajulliumaartullu qilaatersorlutik atuarfiup eqqarsartarfittaavani takutitsipput, tamatumali kingorna aamma atuartut minnerumaat anginerumaallu aamma atisanik takutitsillutik. Taakkua takusaqarfigilaassavagut. Kingulliullugit atuartut atisanik takutitsisut takuagut, tamatumalu kingorna pisunik assigiinngitsunik aamma ingerlatsisoqaraluarpoq, ullormili tassani aamma allanik suliassaqarnerput pissutigalugu malinnaavigisinnaasagut tassa taakkuupput. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinera tamaanga naasinnaanngorparput, sisamanngorpat tulliani arfineq-marluk qeqqa aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.